מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת יומא דף פ"ב עמוד א'. לאמיר נעמען די גמרא גאנץ אויבן ביי די משנה. התינוקות אין מענין אותם ביום הכיפורים. פון קינדער אויף יום כיפור, מען האלט נישט צוריק קיין עסן פון זיי. ווילסט עסן, עס, ווילסט טרינקען, טרינק. אבער איין זאך יא זאגט די משנה, אבל מחנכין אותן לפני שנה ולפני שנתיים בשביל שיהיו רגילים במצוות. וואס איך טו יא, איך וויל די קינדער אויסלערנען, ס'גייט אנקומען א צייט וואס דו גייסט אויכעט פאסטן מדאורייתא, עסט ווערן בר מצוה, עסט ווערן בת מצוה, עסט דיך אויך מוזן פאסטן. איז כדי נישט פשוט אריינצופאלן אין די מצוה פון עינוי אויף יום כיפור, הייב איך אן train ען דעם קינד און מ'הייבט אן מיט שעות. מ'זאגט לייג צו אביסל, נארמאל עסטו דעמאלס, לייג צו אביסל, ווארט אביסל און דעמאלס עסטו אנהייבן צו עסן. יעצט ווען הייב איך דאס אן? זאגט מיר די משנה לפני שנה ולפני שנתיים. וואס מיינט א שנה? א יאר. וואס מיינט שנתיים? צוויי יאר. איז רש"י איז מסביר, די לפני לייגט מען צו נאך א יאר. לפני שנה. פאר ס'איז דא די יאר פון פאר די בר מצוה, און דו הייבסט אן א יאר פאר די יאר פון די בר מצוה. דאס הייסט פון די 12, ביי א יונגעל לאמיר זאגן דאס איז די יאר פון דיין בר מצוה, איז א יאר פאר דעם הייבסטו אן. ביי א מיידל, פון די 11, דאס הייסט זי קומט אריין די צוועלפטע יאר, דאס איז די יאר פון די בר מצוה, פון די בת מצוה, די יאר פאר דעם, דאס הייסט לפני שנה מיינט צו זאגן א יאר פאר די יאר פון די בת מצוה אדער בר מצוה. דאס הייסט צוויי יאר פאר זיי ווערן א גדול, אדער לפני שנתיים, צוויי יאר פאר די יאר וואס זיי ווערן בר אדער בת מצוה, דאס הייסט דריי יאר פאר דעם וואס זיי ווערן א גדול. און דאס זאגט מיר די משנה, זאלסטו וויסן, צוויי יאר אדער דריי יאר פאר די בר בת מצוה, דעמאלס זאג איך פאר'ן קינד, קינד לעבן, ס'איז צייט זאלסט אנהייבן צו לערנען די מצוה פון יום כיפורים, וואס מיינט זיך מענה זיין, און לאמיר אנהייבן צולייגן שעות, שטאטליך אזוי עסט דיך אויסלערנען און עסט ווערן רגיל במצוות. אויף דעם זאגט די גמרא איין מינוט, לאמיר דיך פרעגן א פשוט'ע קשיא, דו זאגסט מיר צוויי אדער דריי יאר פאר די בר בת מצוה דעמאלס הייב איך אן. פרעגט די גמרא, השתא בפני שתיים מחנכין להו בפני שנה מיבעיא? כ'פארשטיי נישט, אדער צוויי יאר אדער דריי יאר. אויב זאגסטו מיר דריי יאר, פשט איז אז אין דעם ליגט דאך צוויי יאר אויכעט. און וואס מוז איך דא מאכן? הייב איך אן דריי יאר פארדעם, אדער הייב איך אן צוויי יאר פארדעם? וואס טוט זיך אויף דעם? אמר רב חסדא, און אויף דעם איז רב חסדא מסביר די משנה און ער זאגט אזוי, לא קשיא, הא בחולה הא בבריא. ס'ווענדט זיך וואס פאר סארט קינד. אוודאי די מינוט וואס איך זאג די דריי יאר, ליגט אין דעם צוויי יאר פאר די בר אדער בת מצוה אויכעט, דאס איז פשוט. נאר דא רעדט מען פון צוויי פארשידענע קינדער. ס'ווענדט זיך טאמער די קינד איז א געזונטע קינד, א שטארקע קינד, דעמאלס זאג איך אים דריי יאר פאר די בר מצוה, דריי יאר פאר די בת מצוה, הייב אן מיט די שעות, הייב דיך אן אויסצולערנען וואס מיינט עס צו גיין פאסטן אויף יום כיפור. אז די קינד איז א שוואכערע קינד, די קינד איז א חולה, זאג איך אים צוויי יאר פאר די בר בת מצוה, הייב זיך אן אויסצולערנען וואס די מצוה איז דא. און די משנה רעדט דא פון צוויי פארשידענע פעלער, א געזונט קינד אדער נישט קיין געזונט קינד. אבער די איינציגסטע חיוב וואס די משנה זאגט מיר זאגט רב חסדא, איז מען דארף צולייגן שעות. מען לייגט דיך צו און מען זאגט ווארט אביסל. נארמאל עסטו פרישטאג די צייט, לייג צו אביסל, ווארט אביסל לענגער ווען דו גייסט אנהייבן צו עסן. דאס איז געווען שיטת רב חסדא. אמר רב הונא, רב הונא איז זיך חולק, און ער זאגט ניין ניין ניין. דו זאגסט מיר די איינציגסטע זאך וואס איך נוץ דא כדי אויסצולערנען דעם קינד איז שעות. לייג צו ווארט אביסל ביז ווען דו הייבסט אן צו עסן. זאגט רב הונא ניין. ס'גייט אנדערשט. חוץ דעם וואס מ'נוצט דא דעם געדאנק פון שעות, איז דא נאך א זאך. מ'לאזט אים אויספאסטן א גאנצע תענית אויכעט, ווי די גמרא איז יעצט מסביר. אמר רב הונא, זאגט רב הונא ניין, ס'גייט אביסל אנדערשט. בן ח' ובן ט' מחנכין אותו לשעות. מ'רעדט דא פון א מיידל. א מיידל זאלסטו וויסן ביי די אכט יאר אלט, אדער ביי די ניין יאר אלט, דעמאלס הייב איך אן טאקע מיט שעות, דאס הייסט פיר יאר פאר די בת מצוה, אדער דריי יאר פאר די בת מצוה, ווענדט זיך ווייטער א געזונט קינד אדער א קראנק קינד, הייבט מען אן מיט די שעות, מען זאגט פארן קינד, ווארט אביסל מיט דיין פרישטאג, שלעפ עס אביסל לענגער. און דעמאלס ווען די קינד ווערט בן י' אדער בן י"א, דאס הייסט ס'גייט אריבער צוויי יאר אזוי וואס מ'האט געמאכט די שעות, בן י' בן י"א, ווען זי ווערט צען אדער ווען זי ווערט 11, משלימה מדרבנן. זאגט מען פארן קינד, דו ביסט שוין געווארן עלטער, דו שטייסט שוין צוויי יאר פאר די בת מצוה, דו שטייסט שוין א יאר פאר די בת מצוה, יעצט זאלסטו ענדיגן די גאנצע תענית, ס'איז נישט קיין דאורייתא, מיט דאורייתא קענסטו גיין עסן און קענסטו מאכן וואס דו ווילסט, אבער דו ביסט שוין גרויס, וויל איך אויסלערנען באלד גייסטו ריכטיג מוזן פאסטן, עסט ווערן בת מצוה, עסטו מוזן פאסטן. איז פאר דעם משלימה מדרבנן. צוויי יאר פאר די בת מצוה ביי א געזונט קינד, אדער א יאר פאר די בת מצוה ביי א געזונט קינד, משלימין מדרבנן, מדרבנן זאלסטו ענדיגן דעם גאנצן תענית. שפעטער בן י"ב משלימין מדאורייתא בתינוקות, און פארשטייט זיך ווען די מיידל, זי ווערט 12, איז זי געווארן א גדולה, דעמאלס אוודאי דארף זי ענדיגן, סיי צו איז א בריא, סיי צו איז א חולה, אז זי קען פאסטן, אוודאי דארפן זיי פאסטן די גאנצע תענית און א געהעריגע דאורייתא. אוודאי אויב ס'איז א שאלה א חולה א פיקוח נפש, איז דא אנדערע דינים אויף דעם, אבער א נארמאלע חולה מיינט דא נישט צו זאגן ס'איז קראנק ס'איז חרוב קראנק, ס'מיינט דא שוואכער כאילו, זאגט מען פאר די קינד okay יעצט ביסטו געווארן א גדולה, ביסט געווארן בת מצוה, אוודאי פון יעצט און ווייטער דארפסטו גיין פאסטן מדאורייתא. רב נחמן אמר, קומט רב נחמן און ער זאגט איך בין מסכים. אזוי האט יעצט מסביר געווען רב הונא זייער גוט, און איך בין זיך נישט חולק אויף דעם. נאר ער האט דא אלץ גערעדט פון מיידלעך, זאגט רב נחמן איך וועל דיר מסביר זיין וואס מען מאכט ביי יונגלעך. זאגט ער אזוי, בן ט' בן י' מחנכין אותן לשעות. די קינד ווערט ניין יאר אלט פיר יאר פאר די בר מצוה, אדער פארקערט בן י', די קינד ווערט דריי יאר פאר די בר מצוה, די קינד איז א חולה, איז מחנכין אותן לשעות, הייבט מען אן מיט די שעות. מען זאגט יונגעלע, הייב אן צו פאסטן שעות, לייג צו אביסל צייט. די קינד גייט אדורך, ס'גייט אדורך צוויי יאר, מ'האט אזוי געמאכט מיט די שעות, שפעטער בן י"א בן י"ב, די קינד ווערט 11, די קינד ווערט 12, דאס הייסט מ'שטייט שוין צוויי יאר פאר די בר מצוה אדער א יאר פאר די בר מצוה, משלימין מדרבנן. גייט מען משלים זיין מדרבנן. מ'זאגט אים, okay, דו ביסט שוין געווארן עלטער, דו קענסט שוין ענדיגן דעם גאנצן תענית, נישט קיין דאורייתא, מדרבנן, אבער ענדיג דעם גאנצן תענית מדרבנן. שפעטער בן י"ג, משלימין מדאורייתא בתינוק, שפעטער די יונגל, ער ווערט בר מצוה, ער קומט צו די 13, אוודאי דארף שוין ענדיגן דעם גאנצן תענית מדאורייתא. איז האבן דא געהאט בעצם צוויי נעמען, רב הונא מיט רב נחמן, וואס זיי קריגן זיך נישט, זיי זאגן די זעלבע זאך, נאר איינער רעדט פון א יונגל און איינער רעדט פון א מיידל, און זיי זאגן אזוי, אדער פיר יאר אדער דריי יאר פאר די בר בת מצוה, דעמאלס הייבט מען אן מיט די שעות, און שפעטער פון שעות טוישט מען אריבער צו ענדיגן דעם תענית מדרבנן, און איינער ווערט א גדול אדער א גדול, דעמאלס דארף מען גיין פאסטן מדאורייתא. קומט רבי יוחנן ורבי יוחנן אמר, השלמה דרבנן ליכא. ער זאגט ניין ניין ניין. די השלמה דא גיין משלים זיין, מען זאגט א קינד זאלסט פאסטן א גאנצע תענית, נישט קיין דאורייתא, מדרבנן זאלסטו גיין פאסטן א גאנצע תענית. ניין, נישט דא אזא זאך. זאגט רבי יוחנן, השלמה דרבנן ליכא. נאר וואס, בן י' בן י"א מחנכין אותן לשעות. ער רעדט, ער זאגט ביי א מיידל זאלסטו וויסן, בן י' ביי די 10 אדער ביי די 11, צוויי יאר אדער א יאר פאר די פאר די בת מצוה, זאג איך פאר די קינד, שעות, גיי צולייגן אביסל. ביסט שוין גרעסער, דו גייסט שוין אט ווערן בת מצוה, צוויי יאר אדער אין א יאר ווענדט זיך א געזונט קינד אדער א קראנק קינד, הייב אן צו צולייגן די שעות. און בן י"ב משלימין מדאורייתא, און ווען די קינד ווערט שפעטער בת מצוה, פארשטייט זיך דעמאלס דארף מען גיין מדאורייתא דארפסטו גיין פאסטן. דאס הייסט האבן דא געהאט נאך א שיטה, און זאגט רבי יוחנן, ניין, איך בין נישט מסכים. איך בין נישט מסכים מיט די ערשטע שיטה רב חסדא געווען, וואס ער איז בעצם זייער ענליך, אבער ער האט געזאגט דריי אדער צוויי יאר פאר די בר בת מצוה. זאגט ער רבי יוחנן ניין זאלסטו וויסן, ס'איז צוויי אדער איין יאר פאר די בת מצוה, פארשטייט זיך ביי יונגעל איז עס אויך צוויי אדער איין יאר פאר די בר מצוה, וואס דעמאלס גייסטו נאר מאכן שעות. ענדיגן א גאנצע תענית מדרבנן, זאגט רבי יוחנן ניין, נישט דא אזא דין, דאס איז נישט דא אזא סארט זאך. יעצט די גמרא גייט ווייטער און די גמרא וויל מסביר זיין ווי אזוי איז מען מסביר די משנה יעצט, אונז האבן דא געהאט דריי שיטות, און לפי יעדער איינעם דארף איך יעצט קענען קלאר מסביר זיין די משנה. איז לאמיר נאכאמאל צוריק גיין צו די ערשטע שיטה. שיטת רב חסדא איז בעצם געווען זייער פשוט. רב חסדא זאגט אונז ווייטער ס'נישט דא קיין ענדיגן א תענית מדרבנן. וואס איז יא דא איז נאר שעות. וויפיל שעות? וויפיל יאר פאר די בר בת מצוה? דריי אדער צוויי פאר דעם. און דאס שטימט זייער גוט מיט אונזערע משנה. אז מען גייט צו די משנה, זאגט די משנה טאקע לפני שנה, לפני האבן געזאגט איז א יאר פאר זיך אליינס, האבן געזאגט לפני שנה דאס הייסט צוויי יאר פאר דעם, ולפני שנתיים האט מען מסביר געווען דאס מיינט דריי יאר פאר די בת מצוה אדער בר מצוה. שטימט דאס זייער גוט מיט רב חסדא, איז רב חסדא דארף נישט האבן קיין הסבר ווי אזוי ער האט פארשטאנען די משנה. דאס שטימט זייער גוט. וואס די גמרא וויל יעצט יא טון איז אבער, לפי רב הונא, לפי רבי יוחנן, ווי אזוי האבן זיי פארשטאנען די משנה? ווי אזוי לערנט מען די משנה? און אויף דעם חזר'ט די גמרא יעצט איבער די משנה. תנן, התינוקות אין מענין אותן ביום הכיפורים, אבל מחנכין אותן לפני שנה, האבן געזאגט דאס הייסט א יאר פאר די יאר וואס זיי ווערן בר בת מצוה, דאס הייסט צוויי יאר פאר דעם, אדער לפני שתיים, אדער פאר דריי יאר, דאס הייסט די צוויי יאר פאר די יאר וואס זיי ווערן בר בת מצוה, דאס הייסט דריי יאר פאר זיי ווערן א גדול. און אויף דעם זאגט די גמרא אזוי, בשלמא לרב הונא ורב נחמן, בשלמא לפי רב הונא מיט רב נחמן, קען איך דיר מסביר זיין די משנה זייער פשוט. די משנה רעדט דאך פון דריי אדער צוויי. יעצט וויאזוי שטימט דאס טאקע מיט רב הונא מיט רב נחמן? זאגט עס קען זיין זייער גוט. זאגט ער לפני שנה ולפני שתיים, ווען די משנה רעדט פון צוויי אדער דריי יאר פאר די בר בת מצוה, רעדט מען נאר פון א חולה. און וויבאלד מען רעדט דא נאר פון א חולה איך טו איינטייטשן אזוי, לפני שנה, ווען די משנה זאגט מיר צוויי יאר פארדעם, דעמאלס הייבט מען עפעס אן מיטן קינד, רעדט זיך צוויי יאר פאר וואס? צוויי יאר פאר מען הייבט אן לדבריהם, צוויי יאר פאר מען הייבט אן פאסטן א גאנצן טאג מדרבנן, צוויי יאר פארדעם הייב איך אן מיט די שעות. ווי שטימט דאס? דאס שטימט זייער גוט ביי א קראנק קינד. סיי ביי א יונגל סיי ביי א מיידל, צוויי יאר פאר זיי הייבן אן צו פאסטן מדרבנן, דאס הייסט דריי יאר פאר זיי ווערן גדולים, דעמאלס הייב איך טאקע אן מיט זיי, הייב אן מיט שעות, הייב דיך אן אויסצולערנען, דאס הייסט לפני שנה, צוויי יאר, לדבריהם, פאר מען הייבט אן פאסטן מדרבנן. איז די משנה האט אונז אויך געזאגט דריי יאר פארדעם, זאגט די משנה אדער וועסטו אנדערש פארשטיין וועסטו אנדערש רעכענען, זאג איך דיר ווייטער מען רעדט פון א חולה, ולפני שתיים לדבריהם, אדער קענסטו רעכענען דריי יאר פאר זיי ווערן א גדול מדאורייתא, דאס הייסט די משנה באציט זיך אייביג אויפן חולה, און די משנה זאגט מיט צוויי אדער דריי יאר פארדעם, זאגט די משנה, ווען הייב איך אן מיט דעם קינד training? ווען הייב איך זיי אן אויסצולערנען וואס זענען דיני יום כיפור? ווען דארף זיי זיך אנהייבן צו ווערן רגיל במצוות? דאס איז אדער צוויי יאר פאר זיי הייבן אן פאסטן אינגאנצן טאג מדרבנן, אדער די זעלבע זאך דריי יאר פאר דעם וואס זיי הייבן אן צו ווערן גדולים און זיי גייען פאסטן מדאורייתא. דאס הייסט מען באציט זיך אייביג ביי א יונגל אויפן יאר צען און ביי א מיידל אויפן יאר ניין, און מען זאגט דעמאלס דארפסטו אנהייבן, וואס דאס איז ביי א מיידל לאמיר אנכאפן די ניין איז צוויי יאר פאר זיי הייבן אן פאסטן מדרבנן א גאנצן טאג, אדער ניין די ניין איז דריי יאר פאר זיי ווערן א גדול. און דאס זאגט מיר די משנה, און פאר דעם קען איך זייער גוט אויסטייטשן די משנה, און די משנה איז זייער פיין. אלא לרבי יוחנן קשיא, נאר לפי רבי יוחנן, די משנה זאגט אונז דאך צוויי יאר אדער דריי יאר, רבי יוחנן זאגט ניין, וואס די maximum וואס א קינד דארף אנהייבן פארדעם איז צוויי יאר אדער איין יאר ווענדט זיך געזונט אדער נישט געזונט. אויב אזוי ווי שטימט רבי יוחנן מיט די משנה? די משנה רעדט דאך פון צוויי יאר אדער דריי יאר, אבער רבי יוחנן רעדט נאר פון צוויי יאר מיט איין יאר, און ווי שטימט רבי יוחנן מיט די משנה? און אויף דעם ענטפערט די גמרא אמר לך רבי יוחנן, זאגט רבי יוחנן, איך פארשטיי נישט דיין גאנצע קשיא, נימא, ווי מען דארף טוישן די גירסא דא, נימא שנה או שתיים. זאגט ער, דו האסט דא אויסגעטייטשט די משנה, לפני שנה מיינט א יאר פאר די יאר וואס זיי ווערן בר בת מצוה. צוויי מיינט צוויי פאר די יאר וואס זיי ווערן בר בת מצוה, דאס הייסט אין total דריי אדער אין total צוויי. זאגט ער ניין, ניין מען לערנט פשוט די משנה, התינוקות אין מענין אותן ביום כיפורים, אבל מחנכין אותן לפני שנה, א יאר פאר זיי ווערן בר מצוה, א יאר פאר זיי ווערן בת מצוה, ולפני שנתיים, אדער צוויי יאר פאר זיי ווערן בר בת מצוה. לייג אים נישט צו די עקסטערע באהאלטענע יאר, פון דעם דארף מען בכלל נישט רעדן. און אויב אזוי זאגט רבי יוחנן, אמר לך רבי יוחנן, מאי שנה או שתיים, סמוך לפרקן, פשוט, צוויי יאר אדער איין יאר פאר זיי ווערן א גדול, דעמאלס דארף מען אנהייבן צו פאסטן. ווייטער זאגט רבי יוחנן, איך האלט ס'נישט דא די גאנצע געדאנק, פאסטן א גאנצן טאג מדרבנן דאס איז נישט דא. okay, אבער צוויי יאר אדער איין יאר פארדעם דארפסטו אנהייבן צו מאכן שעות, און פאר דעם זאגט רבי יוחנן די משנה קלאפט זייער גוט לפי מיך, און פאר דעם האט די גמרא יעצט אויסגעטייטשט די משנה לפי יעדע שיטה, סיי לפי רב חסדא, סיי לפי רב הונא מיט רב נחמן, און סיי לפי רב נחמן, סיי לפי רבי יוחנן, קלאפט די משנה זייער גוט. זאגט די גמרא, תא שמע דתני רבה בר שמואל, רבה בר שמואל האט געלערנט, תינוקות אין מענין אותן ביום כיפורים. ער האט דא געהאט א ברייתא, און די ברייתא זאגט אונז, רבה בר שמואל זאגט אונז, אז תינוקות אין מענין אותן ביום כיפורים, אבל מחנכין אותן שנה או שתיים סמוך לפרקן. א יאר אדער צוויי פאר זיי ווערן גדולים, דעמאלס הייב איך אן זייער training. העי זאגט די גמרא זייער גוט יעצט, בשלמא לרבי יוחנן ניחא, לפי רבי יוחנן איז דאס זייער גוט, די ברייתא זאגט מיר זייער גוט א יאר אדער צוויי פארדעם הייב איך אן מיט זייער training. אלא לרב הונא ולרב נחמן קשיא, נאר לפי רב הונא און לפי רב נחמן, יעצט האב איך שוין א פראבלעם, זיי זאגן מיר דאך אז איך הייב אן פיר יאר פארדעם אדער איך הייב אן דריי יאר פארדעם, ווי קלאפט עס דא יעצט? דו זאגסט מיר דאך פשוט אדער צוויי יאר אדער איין יאר, און זיי זאגן אדער פיר יאר אדער דריי יאר, איז לפי רב הונא מיט רב נחמן וויאזוי שטימט דאס? אמר לך רבנן, זאגן זיי דאס איז אויך נישט קיין קשיא, מאי חינוך נמי דקתני השלמה. וואס די ברייתא רעדט דא, און מען זאגט מען הייבט אן train ען דאס קינד, רעדט זיך דא פון משלים זיין, צוויי יאר אדער איין יאר פאר די בר בת מצוה, דעמאלטס ענדיגן זיי גאנצע תענית, דעמאלטס גייען זיי פאסטן א גאנצן טאג מדרבנן. און דאס איז וואס די משנה זאגט, און דאס איז וואס די ברייתא זאגט אונז דא. איז נאכאמאל, תינוקות אין מענין אותן ביום כיפור אבל מחנכין אותן שנה, א יאר פאר די בר בת מצוה, צו פאסטן א גאנצן טאג מדרבנן, אדער או שתים ביי א געזונטן קינד, הייבן זיי אן צו פאסטן א גאנצן טאג מדרבנן, סמוך לפרקן צוויי יאר טאקע פאר די בר מצוה, אדער בת מצוה. און פאר דעם שטימט עס זייער גוט, זאגט רב הונא מיט רב נחמן, ס'איז אלעס זייער פיין, דאס איז נישט קיין שום פראבלעם. דו פרעגסט מיר פון וואס רעדט די ברייתא? די ברייתא רעדט פון דעם פאסטן דרבנן א גאנצן טאג, און דאס הייבט זיך טאקע אן א יאר אדער צוויי פאר די בר בת מצוה. נאר אויף דעם פרעגט די גמרא מי קרי לחינוך השלמה? נארמאל חינוך האט די גמרא פארשטאנען מיינט צו זאגן די שעות, מען לייגט צו אביסל, לאמיר אנהייבן מחנך זיין דאס קינד, זאל ער ווערן צוגעוואוינט, ער לייגט צו א שעה דא, אביסל דארטן. אבער דא זאגסטו מיר יעצט די חינוך וואס הייבט זיך אן א יאר צוויי פארדעם, מיינט צו ענדיגן מדרבנן. אויף דעם פרעגט די גמרא מי קרי לחינוך השלמה, נארמאל חינוך מיינט נישט אויספאסטן א גאנצן טאג מדרבנן, נאר ס'מיינט די שעות, די שטיקלעך וואס מ'לייגט דא צו. והא תניא, און איך וועל דיך ברענגען א ראיה ווייל אונז האבן דאך געלערנט איזה חינוך, היה רגיל לאכול בשתי שעות, א קינד וואס איז צוגעוואוינט צו עסן ביי די צווייטע שעה, מאכילין אותו לשלוש, ווארט מען נאך א שעה, מען זאגט אים, ס'איז יום כיפור לערן דיך אויס, ווארט נאך א שעה, אדער בשלוש, מאכילין אותו בארבעה. זעה איך אז נארמאל ווען מען רעדט פון חינוך, רעדט מען נישט פון אויספאסטן א גאנצן טאג מדרבנן, מען רעדט נאר פון צולייגן קליינע שטיקלעך א שעה דא אביסל דארטן אבער נישט מער ווי דאס. ווי קענסטו מיר קומען צו אויסטייטשן די ברייתא און זאגן די ברייתא זאגט מיר א יאר צוויי פארדעם רעדט מען פון פאסטן א גאנצע צייט מדרבנן, לכאורה דאס ווארט חינוך, חינוך מיינט נאר זאלסט ווארטן אביסל צייט, אבער נישט גיין פאסטן א גאנצן טאג. אויף דעם זאגט רבא, אמר רבא בר עולא, תרי חינוכי הוו, זייער פשוט. ס'דא צוויי סארטן חינוך. ס'דא חינוך וואס ווערט אנגערופן השלמה, לייג צו אביסל, נישט ממש פארגעס שעות, לייג צו אביסל, צווייטע שעה, לייג עס צו דריטע שעה, ביסט צוגעוואוינט צו עסן ביי דריטע, לייג ביי די פערדע, דאס איז די שעות, דאס איז איין סארט חינוך. שפעטער נאך א זאך וואס הייסט חינוך, מ'זאגט פארן קינד ביסט געווארן עלטער, פיין יעצט זאלסטו גיין פאסטן א גאנצן טאג, נישט מדאורייתא מדרבנן. און זאגן זיי דאס איז דאס טאקע וואס שטייט דא אין די ברייתא, זאגט ער נאכאמאל תנא רבה בר שמואל, תינוקות אין מענין אותן ביום הכיפורים אבל מחנכין אותן שנה או שתיים סמוך לפרקן, א יאר אדער צוויי פאר זיי ווערן גדולים, הייב אן צו פאסטן א גאנצן טאג מדרבנן, אזוי זאגט רב נחמן מיט רב הונא, רבי יוחנן זאגט ניין, די ברייתא רעדט נישט פון פאסטן א גאנצן טאג, די ברייתא רעדט פון מחנך זיין אויף שעות, לייג צו א יאר אדער צוויי ווענדט זיך געזונט אדער נישט געזונט, דעמאלס זאלסטו אנהייבן צו גיין פאסטן נאך א שעה, נאך א שעה פשוט צוגעוואוינט צו ווערן, אזוי ווי די משנה זאגט אונז, בשביל שיהיו רגילים במצוות. זאגט די הייליגע משנה, עוברה שהריחה, מען גייט ווייטער יעצט צו יום כיפור, א פרוי וואס ווארט אויף א קינד, און זי געהאט עפעס א מורא'דיגע שמעק און זי פילט כ'מוז עפעס עסן, ווי רש"י איז מסביר אז דאס איז נישט די פרוי וואס זי אליין שפירט דאס, דאס איז די עובר פון אינעווייניג וואס דאס פארלאנגט דאס, און דאס איז די מורא'דיגע וואס די רצון וואס די פרוי פילט דא, דאס קומט נישט פון זי נאר ס'איז די עובר אליין וואס פארלאנגט דאס, און אויב באקומט עס נישט חס ושלום קען זיין זייער געפערליך. איז פאר דעם זאגט די משנה עוברה שהריחה, זי שמעקט עפעס, זי מוז עפעס עסן, מאכילין אותה, וואס זי שמעקט דא קען מען זי געבן, מען געבט זי עד שתשב נפשה ביז זי פילט זיך אה, ס'איז מיר גענוג. חולה מאכילין אותה על פי בקיאין, א מענטש וואס איז קראנק, דארף מען האבן צוויי דאקטערס, די צוויי דאקטערס זאגן אונז יא, די פרוי, דער מענטש, די, איז א חולה, זיין רפואה איז, אדער פארקערט אז ער גייט נישט פאסטן איז געפערליך, יא ער זאל עסן, איז לכאורה דא משמע חולה מאכילין אותה על פי בקיאין, איך דארף האבן צוויי דאקטערס וואס זיי זאגן יא, אז יענער דארף עסן אויף יום כיפור, ואם אין שם בקיאין, וואס איז א פלאץ איך האב נישט קיין דאקטערס, מאכילין אותה על פי עצמו עד שיאמר די. איז קען ער זיך פארלאזן אויפן חולה, דער חולה זאגט איך פיל איך מוז עפעס עסן, ס'איז א ספק פיקוח נפש, געב אים צו עסן, עד שיאמר די, ביז ער פילט okay יעצט האב איך גענוג געגעסן איך בין בארואיגט, דעמאלס דאס איז גענוג. דאס הייסט אז איך האב א דאקטער, דארף איך האבן צוויי דאקטוירים זיי זאלן מיר confirm ען יא, דער מענטש ער דארף עסן. אז איך האב דאס נישט, קען ער זיך פארלאזן אויפן חולה, דער חולה זאגט איך מוז עסן, געב אים צו עסן עד שיאמר די ביז ער זאגט איך האב יעצט געהאט גענוג. זאגט די גמרא, תנו רבנן, עוברה שהריחה בשר קודש, א פרוי וואס זי האט געשמעקט דא בשר קודש, זי האט א מורא'דיגע רצון צו דעם יעצט, אדער בשר חזיר, אדער בשר חזיר, וואס טו איך יעצט? תוחבין לה כוש ברוטב, נעמט מען אזא שטעקן א rod, עפעס אזוי מען לייגט עס אריין אין די רוטב אינעווייניג, און זי זאל עפעס suck ען אויף דעם אזוי זיך איינזויגן אביסל דורך דעם שפירט זי דעם טעם פון דעם פלייש, אבער נישט אז זי האט דעם פלייש אליינס, נאר דעם טעם קומט אריין אין איר מויל ומניחין על פיה, און דאס אליינס קען אמאל זיין גענוג. אם נתיישבה דעתה, אויב דאס אליינס איז געווען גענוג מוטב. איז אוודאי גוט, ואם לאו מאכילין אותה רוטב עצמו. אויב דאס האט נישט געהאלפן, דאס הייסט די טעם וואס זי האט באקומען אין מויל דאס אליינס איז נישט געווען גענוג, נאר זי נאך אלץ שפירט די מורא'דיגע רצון זי מוז עס האבן, איז דעמאלטס מאכילין אותה רוטב עצמו, געבט מען פאר זי די רוטב, די סאוס וואס ליגט דארטן, וואס אוודאי איז געווארן געקאכט אינעווייניג, אבער ס'איז דאך נישט די זעלבע זאך, מ'באקומט נישט קיין מלקות אויפן סאוס אליינס, איז אוודאי בשר קודש מעג איך נישט עסן, בשר חזיר מעג איך נישט עסן, אבער היות נישט די פלייש אליינס ס'איז נאר די רוטב דערפון, געב איך, הייב איך אן מיט דעם, און ווייטער, ואם נתיישבה דעתה מוטב, אז ס'איז גוט, זי האט זיך מיישב דעת געווען פון דעם איז גוט, ואם לאו מאכילין אותה שומן עצמו, אויב דאס האט אויך נישט געהאלפן, געב איך זי דעם פלייש אליינס, דו עס, ווייל ס'איז א מורא'דיגע סכנה זאלסט נישט באקומען, איז דאס א מורא'דיגע סכנה. שאין לך דבר שעומד בפני פיקוח נפש, נישט דא א זאך וואס שטייט פאר פיקוח נפש, חוץ מעבודה זרה, וגילוי עריות, ושפיכת דמים. חוץ פון די דריי זאכן, אוודאי דארף מען זיך מוסר נפש זיין, אבער די אלע אנדערע זאכן ווי דו עסן א זאך וואס איז אסור, חזיר, קדשים, אויף דעם זאג איך דיר, איך וועל פרובירן צו ווארטן, עס אפשטופן, ערשט סכות אויף דעם זאלסט באקומען דעם טעם, שפעטער די רוטב, דאס האט אויך נישט געהאלפן פיין וועל איך דיר געבן, ווייל פיקוח נפש איז נאר דא אויף די דריי זאכן, חוץ פון עבודה זרה, גילוי עריות און שפיכת דמים, אבער חוץ דעם, פיקוח נפש קומט אייביג פאר דעם, די תורה זאגט אונז אז דו מאכסט א מצוה, וחי בהם, דארפסט קענען לעבן מיט דעם, און אוודאי אז דאס, דו גייסט שטארבן דערפון, נישט דאס וויל די תורה האבן, פארקערט ענדערש זאלסטו לעבן, דער מענטש זאל דא זיין, די ליבשאפט פונעם אייבערשטן צום מענטש איז אסאך גרעסער ווי די ליבשאפט צו די מצוה, איז ענדערש די מצוה זאל איך לייגן אויף א זייט און דער מענטש זאל דא זיין, ווי פארקערט מקיים זיין א מצוה און פארלירן א מענטש דורכדעם.